Pria ini membacakan setiap jawaban dengan gaya percaya diri, dan ketika dia sampai pada jawaban yang benar, ada satu orang di kerumunan yang batuk dramatis. Kemudian dia akan memilih jawaban itu, dan sepertinya dia menebak dengan benar setiap kali. Akhirnya, dia memenangkan hadiah utama. Yang mau kaya langsung tekan tombol like biar nanti Mimin kirim 1 miliar. Tetapi ketika para produser menonton ulang rekaman tersebut, mereka menyadari bahwa selalu penonton yang sama yang batuk, dan ini hanya terjadi pada jawaban yang benar. Ternyata, orang yang batuk itu sebenarnya adalah istrinya. Dan dengan bantuan pria lain, dia membisikkan jawaban yang benar kepada suaminya di atas panggung. Ketiganya dinyatakan bersalah, dan meskipun secara teknis dia menang, uang hadiah tersebut tidak pernah dibayarkan.